Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün dekabrniñ dörtü, salı künü. Deñizcilerni qaytarmağa, gemilerge ise Keriç boğazından maniasız keçit kefalet etmege. Bu aqta Ukraina ve dünya toplulığınıñ Rusiyege esas talapları. Ve iç bir türlü uzlaşuvlarnıñ imkânı yoq. Bu aqta Ukraina prezidenti Petro Poroşenko noyabrniñ 25-nde Keriç boğazı yanında neytral suvlarda esir etilgen deñizcilerniñ qorantalarınen körüşüv keçirgende bildirdi. Ve deñizciler Jeneva şartnamesine köre cenk esiri ola ve iç bir Kreml mahkemesi olarnı maküm etemeycegini qayd etti. Bunıñ ile deñizcilerniñ tuvğanlarına halqara teşkilâtlar ve devlet yolbaşçıları ile keçirilgen muzakereler aqqında tarif etti. Zaraz mı obgovorüyemo dekilka reçey. Al-azırda bir qaç mesele muzakere etile. Birinci, Azaq sanktsiyalar paketi. Bu yerde söz istilâiy areketlerde iştirak etken hususiy şahıslar aqqındadır. Qoşma olaraq, Rusiye limanlarına ve gemilerine qarşı sanktsiyalar kirsetilüvini de muzakere etemiz. Bu, Rusiye bu areketler içün mesüliyetsiz qalacağını tüşünmesin dep yapıla. NATO ittifaqdaşları Rusiyeniñ Ukrainağa etken tecavuzına doğru cevap olaraq kollektiv telükesizligini pekite. Bu aqta NATO baş kâtibi Jens Stoltenberg Brükseldeki Bağlaşım tış işler nazirleriniñ eki künlük körüşüvi başlamazdan evel haber etti. Oturış vaqtında dünya telükesizliginiñ ögünde olğan meseleler muzakere etilecek, ayrıca Moskvanıñ diger devletlerge qarşı etken areketleri baqılacaq. Stoltenbergniñ sözlerine köre, NATO Ukrainağa qol tuta ve Moskvadan Keriç boğazında zapt etilgen ukrain deñizcilerini ve gemilerini azat etmege talap ete. Because of the aggressive actions of Russia against Ukraine. Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı tecavüziy areketler, qanunsız Qırım ilhaqı, Ukraina şarqındaki cenk ve bunıñ ile, körgenimiz kibi, Azaq deñizinde yapqan areketleri sebebinden NATO Sovuq cenkinden vaqıtlarından berli eñ büyük bizim kollektiv mudafaamıznıñ quvetleştirüvini yaptı. Mebüsler saqat adamlar içün mahkeme binalarınıñ uyğunlığı meseleleriniñ çezilüvinen oğraşıp başladılar. Şimdiki vaqıtta mahkeme binalarınıñ tek 35 faizi panduslarnen donatılğan, adları Brayl urufatınen yazılğan. Mahkeme binalarınıñ uyğun olması ve keyfiyetiniñ arttıruvı içün mahkeme alımı paralarınıñ bir qısmını odalarnıñ donatıluvına yollamaq teklif etile. Mı vırivnüyemo pravo malomobilnıh grup. Areketlerinde sıñırlı olğan adamlarnıñ aq-uquqlarını tein etmege tırışamız. Bu tek saqat adamlar degil, bular da yüklü apaylar, analar, bala arabaçıqlarınen. Bunıñ ile bazı diger sıñırlamaları olğanlar, misal, sınıq ayaqlılar. Bu sebepten olarnıñ bir çoq sıñırlanmaları bar, içtimaiy, uquqiy hızmetlerde ve mahkeme binalarına irişüv. 228 za. Закон прийнято. Bugün Kıyivde Ukraina haber siyaseti nazirligi Qırımtatarlar, çoq vaqıt devamında Avdet adlı kitapnı taqdim etti. Bu kitap qırımlılarnıñ bütün tarihını sarıp ala, Qırım hanlığı peyda olğan vaqıttan bugünge qadar. Kitap ukrain ve ecnebiy tarihçilerniñ maqalelerinden ibaret. Er bir maqale yarımadanıñ tamır halqınıñ ayrı bir devrine bağışlanğan. Kitapnıñ tirajı biñ nusqa, er istegenler onı internette oquy bile. On довольно универсальный, потому что. O bayağı universal, çünki 12 maqalede aman-aman qırımtatarlarnıñ bütün tarihı yazılğan. Oleksa Gayvoronskiyniñ Qırım hanlığından başlap, qırımtatarlarnıñ milliy areketi birinci 1783 senesiniñ işğali ve 2014-teki işğaline qadar. Segodnâ istoriya. Bugün qırımtatarlarıñ tarihi umumiy ukrain tarihınıñ qısımı olayata. Ne içün bu müim? Bilemiz ki, Qırım bu Ukraina. Ve bu tarihnıñ doğru añlamı, onıñ çeşit etaplarınıñ añlamı pek emiyetli. Bunsız qırımtatarlar öz yekâne vatanında nasıl inkişaf etkenini, olarnıñ devletçilikke sığınlarını ve olarnıñ derdini añlamaq imkânsız. Ukraina ve Avropa Birligi arasında medeniyet köprü. Kyivde halqara konferentsiyası çerçivesinde 2018 senesi içinde işbirlik neticeleri ve istiqballer muzakere etildi. Konferentsiyağa yüzden ziyade iştirakçi keldi, olarnıñ arasında medeniyet saalarınıñ erbapları, akimiyet ve halqara programmalar temsilcileri. Tedbir vaqtında Avropa Birligi destegi ile amelge keçirilgen muvafaqiyetli leyhalar taqdim etildi. Ayrıca, 2019 senesi keçirilecek yarışlar aqqında tarif etildi, böyle kibi konferentsiya Kıyivde artıq ekinci kere keçirile. Teşkilâtçılarnıñ fikirince, ilk evelâ böyle kibi tedbirler bu tecribe ve bilgi ile paylaşmaq içün açıq bir meydançıqtır. Bu yıl devamında biz Kreativnaya Yevropa Avropa Birligi programmasınıñ Milliy bürosı olaraq diger Avropa memleketlerinden pek çoq istekler alamız. Eñ çoq talaplı olğanlardan medeniy miras saasıdır. Çünki 2018 senesi Avropada medeniy mirasnıñ medeniy yılıdır. Ekinci yerde performativ sanatı, Üçünci yerde ise kitap neşiri. Дуже довго були частиною російського культурного ринку. От ми обрізали Росію. Bir çoq yıldır Rusiye medeniy bazarınıñ bir qısımı edi. Şimdi Rusiyeniñ bar oluvı azlaştırıldı. Onıñ türküleri, kinoları pek az oldı, yoq demek mümkün. Demek, bazar boşay ve bizge de bir de bir bazarlarğa çıqmaq kerek, çünki bizim sanatçılarımız bundan zarar körmeliler. Biz Avropa bazarlarına çıqamız, filmlerimiz satılğanını ve festivallerde ğalip çıqqanlarını köremiz. Ep adım-adım ögge ketemiz. Meraqlandırmağan beden medeniyeti dersleri yerine meraqlı oyunlar. Bütün Ukrainadan 550 talebe Kıyivde keçirilgen Yañı sport leyhasınıñ finalında estafeta ve taqım oyunlarında yarıştı. Olarnıñ misalesinde Cool Games teşkilâtçıları sağlam yaşayış tarzı, bu ğayet yahşı ve mektepteki adiy beden medeniyeti derslerini deñiştirmek kerek olğanını köstermege istediler. Olarnıñ fikirince, derslerni biraz zemaneviy ve meraqlı yapmaq kerek. Finalında üç yaş kategoriyasında 12 taqım yarışa. On dört, on yedi yaşlı iştirakçiler arasındaki ğalipler 2019 senesi mart ayında Atinada keçirilgen Dünya tasil oyunlarında Ukrainanı taqdim etecekler. Gençlerge qol tutmaq içün Olimpik oyunlarınıñ ukrain iştirakçileri de keldi. Взяли за пример, наверное. Esas etip Amerika sportı alındı. Bu, talebeler arasında gençlerniñ diqqatını ve merağını sportqa celp etmek içün yapıldı. Adiy, meraqlı olmağan beden medeniyeti derslerini deñiştirmege qarar alındı. Evel olğanı kibi oturdıñ, turdıñ, çaptıñ kibi degil. Bilesiz, böyle Sovet Birligi vaqtında edi. Meraqlı olsun, yañı bir şey kibi dep yapıldı. Kanada tış işler naziri Hristâ Frilend Budapeştteki Merkeziy Avropa universitetiniñ mecburiy qapatıluvı akademik azatlıqqa darbe olğanını dedi. Onıñ beyanatı Kanada Tış işler nazirliginiñ saytında yayınlandı. Merkeziy Avropa universitetini macar asıllı Amerika milliarderi Corc Soros tarafından tesis etti. Financial Times neşiri oña macar baş naziri Viktor Orbannıñ ideologik raqibi olğanını tüşüne. 2017 senesi Macaristan ükümeti aliy tasil aqqında qanunğa deñişmeler kirsetken edi, şu cümleden, para memleket tışından berilgen universitetlerini kampus açmaq mecbur etken edi. Macaristandaki 28 universitetten tek Merkeziy Avropa universiteti bu standartlarğa uymadı, onıñ içün o qapatıla. Bu universitette 100 memleketten 1500 student oquy, çoqusılar maliyeviy yardımnı bütün oquv kursı devamında alalar. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.